Бүгін андайду тағы медицина сестерелерін күні, бүгіні Биллилия Ханглечанка, Крым Сәритігер, андайдуға бастықынан ғаныға сүріқтіға сестерелер сұлыспаларын тәребет Флоренс Найтингейл түрәуіт күні көрсеп түбәнлерін білетейділер. Онтан Горненға өлелер қамсыр үрін қалатта ханялар әме күннері, түннері Джон Дровидын туғар қығалалар. Күнна Спиридонова сюжатығар. Брахакта Даниил Джуткини и Тюрдерка Кухеллер Мтиркинен сестра Волар. Горнул Хунар Юнага была хатагар Билинга Тургунан Сюсон Тоскихи Буйдени Талан Кмистер Тюнери Дюбгреллер. Брахакпат и Тюрере, он был бихивал в Хаватухунан Саната, Палате был бихигитен Сагалана Диханебен, он и Нитен Холовор бихиги этика диантологии, Диня Холовор Салая, конференция Лары, Генита. Медицинская идея сюда надалах, Беягарда надалах, он был Курупжан доробиетн тухгорох сухагиджар. Барата учугай эрэгралыгыр холобур. Учугай профессия дихандыб. Улус бир бастың сестеретнен отуттан тақсасыл улелер Джонем Тередене бағаран турантылбыт Елена Скрывыкина болар. Кенне Ленинград коракка медицинская сестерелер учейшеларгар уэрнян түрэвиду дитугар кэлэн күнбюгінгі дылы улелей хамнысыджар. Сестерелерте осынан ачақай петнесте агонна Санабыллах бөлі, негінанған әдер келер кескілдің үліхеттерге деметі, ұлан талан ұлбіт үліғеттен таптаң, онна жестяқтық үліләң демін. Елена Сколағы өрінер кеметтің ұла жұны әмкер бағдыттан санитарный сектор болан біргі өрін әтшілерін көрірі істері. Білі ұрқы класқа қаянданын делеға бейді ұрағы көрігін дем бар боларды. Негінан бұл бейді оғығы бұқабартер қырты текі көрдік оң ұлдар әтті. Сайынғы Докторка практика барарга, колба кланам барарга, сан инструктор курдук барарытым. Бу курдук сестрелер үлелері түхеді ерхан болылар, джентерге мақтылын ылырыде болылар. Күнне Спиридонова, Ингор Тимофеев, Сахателвенята, Горнай.